nditu mwachimwemwe komanso msangala pano pa kanema wamzati mu programu yathu ya lero ya zaumoyo. Programu yomwe lero tikhala kukambirana zambiri zokhuza kuyamwitsa mwana mkaka wa m'mawere. Inu mudziwa kunena kuti mwana ndi mphatso ya mtengo wapatali, ndipo imakhala nkhani ya chimwemwe pamene banja lalandira mphatso ya mwana. Ndiye mwana akabadwa ameneka ndithu apasidwe mkaka wa m'mawere. Chokudya cha mwana amene wangobadwa kumene ndi mkaka basi, mkaka wa m'mawere. Ndiye lero programu yathu tikhala tikumva zambiri zokhuza mkaka wa m'mawere, kufunika kuyamwitsa mwana wathu mukathithi mkaka umene wa m'mawere, komanso ndi zina zimene tiphunzirepo pa nkhani yokhuza ndondomeko zomwe tingatsatire pofuna ndithu kuyamwitsa mwana mkaka wa m'mawere. Zina langatu ine ndi Rachel Joshua, ndipo lero programu yathu yatitengera ku chipatala cha boma cha Mulanje kumene nkhani yathu ichokere pa nkhani imeneyi yakuyamwitsa mwana mkaka wa m'mawere. Ndiye mene ndafotokozera kuti programu yathu lero ili ku Mulanje District Hospital kumene kuti khale ndithu tikucheza ndi mmodzi wa amene amayang'anira ntchito za kuyamwitsa ana mkaka wa m'mawere. Takulandirani ziko choyambatu ndithu audzeni amene akutionera komanso kumvera programu yathuyi dzina lanu komanso udindo uja. ine ndi Memory Jalira Mrs. Matia, ndine nurse midwife pa chipatala cha Mulanje District, ndipo ndimayang'anira program imene timati BFHI Baby Friendly Hospital Initiative, imene pachichewa timati chipatala cha bwenzi la wana. Chipatala cha bwenzi la wana muchizungu munati Baby Friendly Hospital Initiative. Chabwino ndithu. Ndiyetu malonje anga aja nakamba kuti nkhani yathu ya lero ndiyokhuza kuyamwitsa mwana mkaka wa m'mawere. Choyamba khale tikudziwa kuti kuyamwitsa mwana mkaka wa m'mawere ndi kumuyamwisa, komano kuti tadziwa kuti kuti tikamakamba kuti kuyamwitsa mwana mkaka ndi chani. Kuyamwitsa mwana mkaka wa m'mawere ndi kumupatsa mwana mkaka wa m'mawere ndi bere olo kugwiritsa ntchito zipangizo zimene zili zovomerezeka ndi achipatala ngati kapu. Ndikuti pamene pasiti kumupatsa zakudya zina pa miyezi 6 yakubadwa kwa mwana imene timati kuyamwitsa mwakathithi. Ndipo tikamapitiriza kuchokera pa miyezi 6 kufika na zaka ziwiri akuyamwabe timene timpatse zakudya zoyenerezeka zompatsa thanzi mwana. Ndithu mwana wathu wabadwa 9:30 mamawa ayamba kuyamwa thanzi mwana amene yuli akuyenera ayambe kuyamwa mphindi 30 zisanathe. Kotero kuti anesi amene akumuthandizira pamakhala wathandizira kapenanso guardian, anthu amene ndi amene amayenera atenge mphamvu ntchito kumuthandizira mzimayi uja kuti ayambe kuyamwitsa mphindi 30 zisanakwane. Ndikuti pamenepa iwo akuyenera amuthandize kutsuka bere mwana uja mayi uja, komanso amunyamule bwinobwino amuthandize mzimayi uja kuti akhale bwinobwino mwana kubere. Ndithu mphindi 30 ndikuti wangobadwa kumene ndikuti ndi nthawi yomwe ichaso mayi wafumbatira mwana wake. Ndipo ndikuti pamene papa mzimayi sakuyenera kuvala zovala mwana ujaso, ndikuti ngasowa kutuluka ali chino akuyeneranso agundane mayi ndi mwana thupi ndi thupi. Pachizungu pajamati chani skin to skin with the mother. Bondi. Ati mayi asavale mwanaso ndikuti si wangobwera kumene kudziko alibe chilichonse amene agundane ndi mayi wake ngati kupanga na bondi. 30 minutes isanathe mwana amene ujalandireso bere zokungola kwambiri. Kodi ana ndi osangalatsa kwambiri ndipo ndi mphatso yofunikira imene imafunika mzimayi bambo anthu apakhomo ndithu ngakhale dziko tinyadire ndikutengapo mbali kuthandizira mwana kuti akhale ndi thanzi. Tamvapo tu anthu ena kumati ijeni anesi netu mkaka sukutuluka mpaka na mwina munthu uja watuluka mchipatala mwina akagoma kha kubereka koyamba achimakhala ndi chani koma peza kuti mwana wabadwa mkaka sulambe kutuluka koma inu manena be kuti ikandibe berero kama mwa mwana chifukwa chani. Chifukwa chokuti tu pa chilengedwe chake munthu akuyenera atulutse mkaka. Mzimayi akamakhala sakutulutsa mkaka pamakhala kuti pali zifukwa zosiyanasiyana. Mzimayi ngati ali ndi nkhawa iye amuna anga sabwera kuzandiona chithandizo chitengere ndi mimba sako ndipatsa mkakati umavuta kutuluka. Ndithu ndiyoti ndofunika kuti achipatalaso nawo ngati akumuthandizira mwankhanza mzimayi sotuluka komatha kuchedwa kuvutuluka. Amafuna munthu woyamwitsa amafunika chikondi kuchokera kwa magadiani amuna ake achipatala
komanso community imene akukhala ndiye kuti munthu akakhala kuti mutumu muzikuyenda bwino mkaka umatuka bwino eya komanso pali zifukwa zina ngati kuti ngati sakudya mokwanira eya zimatha kutheka ndithu mzimayi osatuka bwinobwino iye akudwala mkaka umatha kuvuta muziwa inu mzimayi akuganizira maululu ande kuti akaganizira kuti anyamule mwana amuyike kubere amationa so ntchito yolemesa choncho so mkaka sumatani ndiye kumukakamiza be kunena kuti ayike bere lijamu kuti mwina be thupi limvere kuti mwina alitulusenga kutolo kubere lili ngati chitsime pamene mwana akhala kubere 30 minutes mkakaso umatuluka ndithu wokwana so wa 30 minutes uzikutengera kuti mwanayo mukumukhazika bwanji nthawi yatali bwanji ande ngati mukumuuya muyisa pafupi mwana mkakaso umatulukaso pafupi ndithu nde kuti kaya mukumweya muyisa ka 8 komuzipezeka kuti ukutani ukubwera ndi pamene mumamva mzimayi ngati anapita kunsika kapena kuntchito nthawi imene amayamwitsa kaya ndi 9 koloko amamva ndithu mkati mukuti mubwera mkaka ndifunika ndiyamwitse ndeti mangoti iyayi mwana akulilatu ndekuti akufuna kuyamwa koma iye imakho nthawi yake yatani yakwana ndezimatengera ndithu kuti mmene ukumuyikira kuchani kubere ndekuti pamene papa tamuthandiza mzimayi kuti ngati ali psychologically kuti iweyo mutumu musakuganiza mavuto ena ndekuti no apa pano tioneno zakuyamwitsa ndekuti zimatheka ndithu ndekuti zonse zizachitika mzimayi ali bwinobwino wadya bwinobwino ndekuti akumukhazika kubere bwinobwino mkakaso zituluka mmene ulili koma pakakhala zinthu zina ndi pamene zimakhoza kuvutira ndeti mafuniko kuti achipatala titengeko gawo komanso anthu ena tili pafupi kumuthandizira mzimayi koma sikuti zimatenga nthawi itali mpaka yana kuti mpaka na 5 days ngasanambe kutuluke ayi sizimatenga nthawi ndi ena machedwera mpaka nofumina kufika 3 days 72 hours edi usanambe bwinobwino mkaka komano chisomo cha mulungu anayikiza kale kuti mwanayo akatuluka pa 3 days akhoza kukhalabe bwinobwino opanda vuto lina lililonse atha kukhala ndekuti komano ngati apala achipatala pamenepo atha kumuthandizirano ndi njira zina ngati timashuga takuchipatalachi komano sitimalimbikitsa zimenezozo koma timalimbikitsa mkaka wa mawere basi ngati zikupitirira ku 5 days apopo pali vuto ndithu linalake limene mzimayi afunika aonedwe kuti ndi mwanayi chabwino nimene tayambira programu yathu ya zamoyo pano pa Mzati pamene tikumva zambiri zokhuza kuyamwitsa mwana mkaka wa mawere timamva kuti pali mkaka ati oyambirira kutuluka uja ndofunikanso kwa mwana pajama kuti chani dzinake pa Chingerezi colostrum mkaka umene ndofunikira ndoyambirira komano pachikhalidwe anthu tinakhala ndi zikhulupiriro zoyipa zolakwika ndithu atiya mkaka umene uja umudwalitsa iyayi ndionyasa ayi mkaka uja ndiwabwinobwino kwambiri ndipo muli chitetezo cha mphamvu umene muja mwana amatetezeka ku matenda osiyanasiyana ndi mkaka umene uja kuti ndofunikira sofunika kutaya chifukwa mukunena kwanu tamvapo anthu akuti iyayi kufinyira pansi mkaka umene uja upite oyera anoyambe kutuluka bwinobwino ati chifukwa mukhala ngati kayero be choncho ndio makhati ndosasira wasasira mabere mwana asayamwa mkaka uja ndiwabwinobwino ife thupi lathuli litakhala kuti lavunda ndeti tili moyo ndi ifeyo ngati tili bwinobwino mkaka uja sulundwa bwinobwino uli malo ake abwino otenthera bwino sunavunde pokapoka mkaka umene uja mutakufinya oyika mkapo ndikukhala ma hours malingana ndi kutenthera kwake wapa nthawi imene yoyo umatha kuvunda fazili ndi ma hours yake ndithu mkaka wa mawere kuti ukhala pa mtunda bwinobwino for 4 hours malingana ndi mmene kutenthera kulili ndiye koma ngati mkaka uja unali mukapo kapena mubodolo pambali ina ndiye kuti ukhoza kuvunda koma mkaka umene uchokera mwamayi sumavunda fresh kwambiri mukugwiritsa ntchito njira zotani pofuna kulimbikitsa amayi ntchito oyamwitsa ana ifeyo malinga ndi mmene anakhazikitsira mabungwe la World Health Organization ndi UNICEF anayika ndondomeko 10 zothandizira kuti mzimayi atani ayamwitse mkaka wa mawere ndithu ndezili ndondomeko zimenezi
zili ndi zinthu zambiri zimene zikumukhudza wapachipatala komanso wakumudzi. Eya imene ili yoyamba ikunena kuti chipatala chikhale ndi malamulo apa nkhani zoyamwitsa zimene aliyense akuyenera kuzidziwa, amene afika pa chipatalapo azidziwe, olo ali kumudzi azidziwe. Ndiye ina ndi imene kuti tiaphunzitse ya chipatala za kayamwitsidwe, chifukwa ndikovuta kuti munthu akapereke uthenga wakuyamwitsa yasakutani asakudziwa, ndeti zikapezeka kuti patient ndi amene akumuphunzitsani ulesi kapena okolopa. Ndeti imene atiaphunzitse anthu osaja pachipatala adziwe zakuyamwitsa. Fundo yachiwiri. Fundo yachitatu ndiye kuti mwana akhazikidwe, mzimayi adziwe uthenga wakuyamwitsa, kufunika koyamwitsa. Ndiye kuti manesi amene amakhala kwa oyembekezera kuja akamabwera ku kliniki akuyenera aphunzitse zakuyamwitsa ndi kufunika kwake. Choncho tikati tilowa kuleba odi mwana akangobadwa ayikidwe kuchani kubere mphindi sete zisanathe. Akate yamene fundo ya nambala 4. Nambala 5 ikunena kuti mzimayi athandizidwe kayamwitsidwe kankaka wachani wam'mawere. Ndithu ndiye kuti pamene paja tikuyenera timuonetse mzimayi ane okhazika bwanji mwana kubere. Kuli masizasi am'mamidzimu zimene zija tikuziletsa maja sizasi kugwira bere ndithu ngati wachani choncho kasizasi tunena bwinobwino lizala folo pasi china chani pamwamba. Mwana bere lilowe bwinobwino mkamwa. Zimenezo tinene kuti zatsiku lina komano mwana akhazikidwe bwinobwino kuchani kubere mphindi pesete zisanathe ndipo aphunzitsidwe. Ndipo ngati pali mavuto ena kuti mwina mwana uja anabanika anapita kaye kumagetsi pamene paja ndoti mkaka wam'mawere tofunika oyambi ndeti mzimayi athandizidwe zakufinya mkaka wam'mawere. Zoti kuti panopa akakhala minister akulimbikitsa kufinya mkaka wam'mawere. Mzimayi wina aliyense adziwe afinye bwanji agwire bwanji bere kuti mwanayi ndithu ayamwe kupatula kuti wabanika akakhala unasale koma afinya ndithu guardian akatani akamuthandizire. Iye aibe kumamidziko amathoka kuti munthu wofuna kupita business kuntchito osamusiyiramo mwana enjoy ndi chifanyakesa kuti pa fundo imeneyi timuthandize mzimayi magwiridwe a mwana komanso kafinyidwe kankaka chani wam'mawere. Ndithu chabwino tikupitirira ndithu ndi programu yathu pamene ndithu akutifotokozera zakufunika konena kuti mwana apatsidwe mkaka wam'mawere mwakathithi. Kuti ana masiku ano akumabadwa ndi njala chingayake mwina wapasidwa zokumwa zina ndi zinazo komanso ndithu kupezeka kuti ayamba kupasidwa zokudya zina ngafika miyezi 3 wayambata kulandira sima ndipo semera kuijera apachita kundigwira mkono ndikamadya sima wandigwira kale mkono ndi mwana ayamba kudya mwina sima pa miyezi 3 ndiye kuti ngati wayamba kudya zolimba bere lija kamwetsedwe kake kayamba kuchepa. Sinanga mayi wamba kuzimva kuti mwana akudya kale zina ndiye kuti bere lija layamba kuchepa. Ndikuopsa kwanji kumene kungakhalepo ngati mwana sanalandire mkaka okwanira mu nthawi imene amene kati alandire mkaka wam'mawere. Zikomo mwana ngati apatsidwa zakudya zina amatuka pa chiopsezo cha matenda osiyanasiyana. Chifukwa chachani mutha kutenga mowo kapanda kuenjoy kumwika kandi mukapu kapu ija matsukidwe kapena botolo lija limavuta. Komanso zakudya zoti zakushopu zakhalisa nthawi yayitali bwanji simukudziwa. Ndiye nono zimathomwika mwana pa chiopsezo cha matenda osiyanasiyana. Komanso zakudya zinazi zimathoka ndi mashuga osayenelekera pa mwana. Shuga nambala 1 ali mu fusion mwana tikumpasa. Zimene zija zimazaonekera mavuto pasogolo chifukwa shuga amene uja amapereka mphamvu ndithu yowonjezereka ku ziwalo zake za mwana zimene zimagaya shuga. Ndiye zimapezeka kuti chiwalo chake chogaya shuga chija chikutopa chikugwira ntchito mowonjezereka ndiye chimazatopa. Chikatopa mwana amathodwala shuga. Zimatha kutheka ndithu. Ndiyeno zimakhala ndi kuyipa kumpatsa zakudya zina. China ndicho kuti ndi zinthu zodula. Tinene kuti kagule mkaka wa mushopo pano uli pa bwanji ena ma 20 chakuti botolo.
ndiye kuti tingatagula pano tikuyeneranso kuti pakatha 3 days mwana tikuyeneranso tikugula lina zitheka tikwanisa mapeto ake timpatsa zinthu zosayenekera timunyenjerekesa mwana eya komanso zimathoma pereka utenga wabodza kuti ali ndi thanzi kwa mwana. Monga tanena kuti sugar amatokhala osakhala bwino ndiye kuti ndi pamene paja iye olakhala kunenepa koma sugar amene akulandira kumononga yani zinthu zina komanso pena masungunulidwe amkaka wa mchitini muja titha kupanga kuti mmene aduliramo odi ndizisungunula kwambiri inde kuti zimukwanire mwanayi ande pamene paja ifetu kumupatsa mwana uja kumosati zokwanira mulingo wake ayi iwo aja anena kuti masipuni 4 mulingo wakuti inu mukumpatsa awiri ndeti mwana uja mukumpatsa zoyenelezeka majutrisi ochepa ndezili ndi kuopsa kwake ndithu sizabwino komanso ndizovuta magayidwe atitenge ngati mkaka wa kushopo umakhala ndi maprotini kandi amung'ombe kandi amchibweto chanji ovuta kugayika kwa mwana ndemoti mwana amalimbana nawo ndithu kuti agayike kuti mkaka uja ugayike usiyana ndi wam'mawere wam'mawere ndi osavuta kugayika ndithutu. Koma mukuvomereza kuti ana amasiku ano amabadwa ndi njala? Mwana ayo sakubadwa ndi njala njala ndiye bwinobwino inde imene naino khalapo koma osati kuti njala kuti afuna kuti zakudya zina ayi monga ndanenera kuti bere lingati chisime mmene ukumuyamwitsira ndi mmene umatani umatulukira sono inu panthawi imene mwana akufuna kuyamwa inu pamene mukamba kuchapa pamene mupita kumsika mwana azikhala ndi njala mwana akhala ndi njala azilira kwambiri inu kuona kuti akulira kwambiri ayi koma ndigule chakuti ndimupatse komanso mwana amatha kuzolowera zakudya ziti zimene zija zimakhala zotsekemera kwambiri ndi amakhoza kuzolowera kuti ali kutsekemera kumene kuja ndawolo kuti ayamwe bere lija amatha kuona kuti ayi komanso likatenga mabotolo amene amagwiritsidwa ntchito amampatsa ulesi mwana amangopeza kuti mkakoja ungoti pwa nkamwa mosavuta mosalimbana nawo kulekana ndi kuti akamayamwa uja amakhangatire ndithu akuyenera agwiritse ntchito zimphamvu zake ndiye kuti pamene pacha mwana amampatsa ulesi azifuna ziti zophwekazo osati kuti mwana ali ndi njala yofuna zakudya zina ayi koma noife amayi ndetili ndi ulesi ofuna kumpatsa mwana berero chabwino. Kodi inuyo mungamve bwanji mwabereka mwana wanu wamphamvu wathanzi bwinobwino kenako anyenchere kunyentchera chifanena kuti kaya mukunena kuti kaya chani aini yakeno komano mulungu anabereka bere ndi mkaka waulere mufuna mumunyencheretse mwana chifukwa chani apatu madam memory akunena kuti zinazo zodula komanso zopereka chiopsezo kumoyo wa mwana wanu mpatseni mkaka wam'mawere ndipo mkaka woyambirira uja umene pa Chingereza utchula kuti colostrum ndofunika kwambiri umenenso uli ndi chitetezo chokwanira kwa kufuna kuteteza mwana wanu ku matenda osiyanasiyana. Chinanso akuti amayi onse amene tili pansi nkobereka tiphunzire nkhani yakupopa mkaka chifukwa masiku ano anthu tikuthamanga kwambiri mwana tamusiya koma mwana amene ujayo asafoke tisakamugulire za mpaketi kumpasa amwe mkaka wam'mawere umene tapopa ndikusamala bwinobwino. Pamene ndithu tili mugawo lotsiriza la program yathu imene ya zaumoyo pano pa Mzati kumafunanso kudziwa kuti kodi mwana wabadwa yamwe bere mwakathithi opanda zokudya zina zonjezera kwa miyezi ngati? Mwana ayamwe mwakathithi pamene wangobadwa kuti mphindi 30 zisanathe pakana kufikira na miyezi 6 yakubadwa kwa mwanayo. Ndeti pamene papa sitikumpatsa mafizi drinks ayi phala ayi mkaka omwe uja ndimene kutani ukumukwanira mwanayo kuti mpatse kasachepere ka 8 mu 24 hours patsiku imene ili patsiku kayambire 8 kumakwera mmwamba kaya kafika mpaka ka 12 mwana akutani kodi akuyamwa ndipo akafika miyezi 6 pamene tikuyenera timupatse zakudya za thanzi tikati za thanzi tilanthauza chani phala lomweli phala muligayiwa mwikamo kaya nandolo wanu iya mwikamo soya iya ikantedza
ena amaumitsa ndithu jeni nthochi zija kuzisinjasinja usakanizira muti izinyenyeso zasomba zizawika muti cholinga ndi magulu 6 azakudya mwana uja atani alandire kuti iye akule ndi thanzi komanso ubongo wake ukhale wachani wathanzi ndithu ndi nthawi imene mwana akuya mwakathithi kuti miyezi 6 imeneyi mayi aziyang'anire motaniso naye thanzi lake kodziwa nena kuti zakudya zimene akudya akuperekanso kwa mwana. Thanzi lake la mayi ndilofunika kuyambira kuti akhale ndi ukhondo fa munthu amene ali ndi ukhondo sadwaladwala koma ngati azipanga kuti asakhale ndi ukhondo adwala akwanitsa kusamala mwana ayi china adye za magulu 6 magulu 6 ndi ulaliki wa tsiku ndi tsiku ndithu timanena za nyama za masamba zipatso ndi zina zotero zonse zija zitani kodi azidye kudya kusituti pamodzi yayi amunanganena kuti ndizikudya za magulu 6 kuchipatalako ndiye iyayi tuchovani mwa kwambiri njingayo muzindigulira pano ndati mamawa mwayikapo nyama ayi mwayikapo mpaka nomphawi kulowe pa khomo ayi kudako nafuna ndimvetsetse kuti kodi ni magulu 6 kapena zambiri chifukwa tu chimakhala chisima twati netu ndinoyamwisa ndiye chisima chiphiri chonchi iyayi mwinaso chisima chakudyera utakwa uwiri basi ndiye pamene popo thanzilo kapena balanced diet yo ikuthenga bwino balanced diet kutanthauza kuti zakudya zikhale chani magulu 6 akwanire ndeti mamawa kamudya phala la sinjiro mwakwanatu magulu angati pamene pati atatu 4 afikamo pamene pati chapakatipa mukutola chani timapeyala iyayi nthochi ndeti mwaonjezera gulu la chani la zipatso kufikira napati pamenepo ndekuti mukadya zakudya zimene zija inu mukhala ndi thanzi komanso timanena kuti zimayibe oyamwisete aonjezeredi madyedwe amadya katatu pa tsiku akuyenera aonjezere ifo akugwira ntchito yochuluka aonjezere timasinaki mkatimu atakudya bwinobwino mamawa uja mmateni atakudya pa 12 koloko adye mafolo akhoza kudya choncho madzuloso adye iye akhale ndithu okhuta koma khuta akosangoti tuti chinsima chokha ndithu abwanoni akhoza kudya malingana kuti akwanirisa gulu mwana amene akuoneka timudziwe bwanji mwana amene akuoneka kuti akulandira mkaka okwanira mwana amene akulandira mkaka okwanira amakhala okhazikidwa kubere bwino ndipo akamayi amwako lena kuti masayawa akhale kuti akuoneka ngati ali raundi ndiye kuti mulomo wa musimu watulukira kunjako akuonekera pang'ono akamameza azingomveka gwidyo osati akamaveka saundi manager ndeti mwana uja angoyamwa mpweya ndiye kuti ayamwe azingomveka gwidyo akakhuta amathati kungolisiya yekha basi ndiye kuti pamene pacha munamwika bere limosili ngati akuoneka kuti sanakhute adakaona funo yamwe koma awatha mmene mumwikeso mbali nayi ayamwe bwinobwino ena akakhuta amatha kungogonano koma akamagona masana ayang'ana amati chizindikiro chachani choti mwana ubala akali njala ndithu shabwino ifetu timanyadira kuti mwana akuyamwa tikamava mmakhala kuti simunaike bwino mwangomwika kankhumbukoka zimene zimabweretsa chiopsezo kwa mwana komanso kwa ndani kwa mayi chifukwa mwanayo asamapeza mkaka komanso akamati amakhota angokukokani kankhumbukaja kamakalika kamba matenda ndiye mukatero basi noti mwamusilatu ngati mukubva kuwawa bere lakalika shabwino pamene tikupita kumapeto kwa programu yathu pa nkhani imene yakuyamwa ndi nkhaniso tu yoti mwina ngati simusamalitsa mwana akhozanso kutenganso matenda ena ndi ena sitikudziwa kuti ngati achipatala pamene pamumwa paunikira bwanji pa nkhani yonena kuti mwina pakhale ukhondo maximum kuti mwina mwana ayamwe mabwinobwino mayiso azisungire ukhondo kupeza so kuyamwisa komweko mwana akhoza kutengera matenda nzoonadi chachikulu
ifeyo ndikupereka uthenga ngasi kumuza makhozo kakhala okha timapereka uthenga ndithu kuti mwana sanamuyamwitsa kuyenera tani asambe m'manja kenaka iwo sithupira wakhaloti asamba kusambako simenoti akatenge gesha akalitikite bere ayi mwana amatha kutani kupanga react kudana nawo sopo mukutani mukugwiritsa ntchito uja madzi okha basi opanda sopo kulitsuka bwinobwino bereri ngati simusamba thupi lonse komabe at least mutani mutsuke bereri alikhale loyera mumuyike mutasamba m'manja mwanu ngati mukugwiritsa ntchito zipangizo zina kuti mufuna mukofinya mkaka muusiye zikhale zotsuka bwino ndipo mukuyenera muzizinyika m'madzi otentha oti abwadamuka ndithu ndiye kuti tikhala kuti tilishuwa kuti mabotolo athu kapanda kuzipangizo zathu ndizoyera ndibe materemusi. Tinaonapo to amayi ena amatungira madzi anjelo ndiye kuti ndikutentha basa ngovala kamala kodola manja mbere loseri mabere momangogwera matope pokagwira mwana pambali pokuti amuyamwisa nango konoso kudaso nango kuputa yenji mwana ndokoyamba soya pali mati koma baba mwana aya amapeza ngaka kumano sangatseguleso mimba pamenepa ndizoona ndipo ndizotheka ndifado tili makhandi zambiri njoka za mimba zili muti mmene momo komano timafunika athandizire achipatala alipo mmamidzimu mechese ena timati masemwe mazamba ali momwemo amanesi ena ali muti akuyenera anthu othandizira amagrupu ali kumeneko tinamatamata mzipatala zathu kumene angapeze thandizo lachani lakuyamwitsa akuyenera akapeza uthenga kuti koma ngati ife takumanyizana nawo ife tikudziwa kuti tikuyenera kuchita ndichi tiyeni timuthandize mzimayi pomulangiza ndithu kuti tiyena kusamba m'manja tisanambe kumutani kumuyamwitsa mwana chabwino ndithu ine ndakondwa chifukwa choti munatilola kuti ticheze limodzi mu program ine zaumoyo makako yang'ana nkhani za kuyamwitsa mwana mkaka wa mawere siri kukamba mkaka wa mtundu uliwonse ifeyo tikudziwa za mkaka wa mawere kuti ndi umene mwana wa Malawi mwana wa Molanji ndi malero ozungulira umene amalandira sichoncho madam inde ndembutsiriza motani anthu atenge uthenga otani pa nkhani ya kuyamwitsa mwana mkaka wa mawere nene kuti azimayi tiyeni mwana timuyamwitse kuana timatena kumukonzekera asanabadwe kuti ndizakhala ndi masiku ano za ngozi mwana mimba yabwera mongozi ayi kuli kulera wambirimbiri timayenera kuchayirira tisanatenge mimba tikuyenera tichayirire tizatenga mimba chaka chakuti ndiye tiyenera kudya zoyenerezeka za magulu 6 komanso amatikonjezerapo ma folic acid kuli mankhwala amene amatha kuperekedwa tindapaipa tisanatenge mimba ndiye pamene tatengano mimba mwana uja akulandira zinthu zofunikira mwana amene wabadwa ndi thanzi opanda ulumali amakhalanso ndi kuthekera koyamwa bwino ndiye izi zokonzekera usanatenge mimbazi zimathandiza kuti uchepetse maulumali ena amene amadzaphinja akayamwitsidwe ndiye nono wakayamwa zimamuthandiza thandizo lake komanso tikulimbikitsa kumukhazika mwana ku mimba kwa mayi phindisete kumapita uko mpaka nawani awali mujani muleba udi tisakaone cha chilendo likafika kuleba udi pamene mwana wakhazikitsidwa kumimba tisakampase guardian nafe magadian makhala ndi ndede hayi mwana ayi watenga cha ujeni nde patengera iwe mpaka nakutuluka panja ayi pamona ni watenga ujeni hayi timusiye ndi mayi yake mpaka nawani awaite kuti mayi ndi mwana chikondi chizikula pamenepo aziona kuti mwanayo afuna kuyamwa kapena ayi komanso ndimene mutikulimbikitsa kuti kafinyidwe kamkaka wa mawere nzimayi ina lese akudziwe kafinyidwe kamkaka wa mawere tisamusire mwana zinthu za shuga ngati achina more enjoy ayi koma mkaka wa mawere basi ndithu ngati pali mavuto ena nkhani zakuyamwitsa tiyeni tipite m'mamidzimo mulazilangizo osiyanasiyana zachipatala tipeze uphungu ofunikira kuyamwitsa ndi wawina aliyese wa HIV opanda HIV ayamwitse ndithu kuyambira pamene wangobadwa mpaka na zaka ziwiri zakubadwa
ndinayiwala nkhani nake yofunikira yomwenso anthu amafunsa kwambiri koma ndonda kuti tikabweranso program yotsatira. Yes. Eya. Koma kwa lero tilekeze pomwepa. Ndithu tasanga kuti munatipatsa nthawi ndipo anthu amva zambiri zokhuza nkhani ya kulera. Noti kulera koma kuyamwitsa mwana mkaka wa mawere. Ineyotu dzina langa ndi Rachel Joshua amene ndimacheza nawo ndi Memory Chalira, Mrs. Matia. Okay, tinali ndi Memory Chalira amene ndithu muli kudindo uja Baby Friend Hospital Initiative Coordinator. Chabwino. Bwenzirana. Yeah, ana nonse akumwanje muzayang'ana. Inde. Mabebe. Mabebe also yambo. Mondibeze. Yeah. Azangu ndamenewa. Nditutu. Ezikoma kwambiri imene Nenera ine ndi Rachel Joshua ndithokozeso kwambiri nzanga pa kamera Daniel Dereza. Mwakoma nonse.